Hampir sebulan ini harga telur ayam di pasar tradisional Kotamobagu mengalami kenaikan. Kenaikan harga tersebut berkisar Rp1.000 per baki. Hal ini berimbas pada daya beli masyarakat yang cenderung menurun. Menurut pedagang, akibat kenaikan ini banyak masyarakat beralih ke telur pecah yang harganya lebih murah. Biasanya penjualan 45, ada yang 48, 54, 57, 60. Sekarang kan sudah naik. Biasanya so 49, so 50. Daya beli atau seperti apa? Klien dorang kasiang jaga mengeluh. Nah, klien dorang mau beli yang pica, yang klien cuma yang sadiki murah lagi. Klien dorang jaga tawar, dia bilang boleh lagi. Nah, klien dari